Allora, questo era un pizzico di Tex-Mex, influenze orientaleggianti, una piccola iniezione di buon rock and roll psichedelico, è quello che oggi si definisce global groove. Loro erano i Māyā, loro sono i Māyā, continueranno a esserlo per la prossima ora e mi auguro anche per i prossimi anni, cioè Michele Alessandrini, David Cavalloro e Francesco Balducci, che intercaleranno la lettura dell'altra ospite che vado ora a presentarvi. Si tratta di Amanda Gunn, che è una poetessa americana, insegnante e dottoranda in letteratura inglese all'Università di Harvard. È stata insignita dell'Auburn Witness Poetry Prize e di un Pushcart Prize e ha ricevuto borse di studio dal Wallace Stegner Program di Stanford, dalla Civitella Ranieri Foundation, con la quale ormai da 3 anni collaboriamo e che voglio ringraziare nella persona di Ilaria Locchi in particolare, che ha accompagnato qui Amanda, che è appunto in residenza per 1 mese e mezzo in Umbria, in questa meravigliosa fondazione americana proprio dedicata a dare ospitalità ai letterati, ai giovani letterati in gran parte di tutto il mondo, e anche per farli incontrare, per farli conoscere. Ci sono da tutto il mondo. Ci auguriamo l'anno prossimo di avere altrettanti ospiti da tutto il mondo, come appunto è successo negli ultimi 3 anni. Le poesie di Amanda che ascolteremo le abbiamo tradotte noi, la tradottrice Francesca Gironi in particolare, che le leggerà appunto, e le inviterei su, continueremo poi tra alcuni testi ed altri a ascoltare gli interventi dei Māyā. Grazie. Un ringraziamento anche al Comune di Ancona, presente la dirigente Viviana Caravaggi, che ci ha aiutato in questi giorni a concretizzare i tantissimi appuntamenti e complicatissimi appuntamenti della Punta della Lingua. Thank you so much. Thank you so much to Luigi for inviting me here to this beautiful place to read my poems. And thank you to Francesca for her diligent work translating and all of her wonderful questions. I'm going to start. The poems I'm going to read today are poems, new material that I've written since my book was published. In my first book, I spent a lot of time thinking about the body and the way the body gets used up by love and other things over the course of life, the question of having children. And in my new project, I've been thinking beyond the question of motherhood, thinking about my family as we age and transform and move in and out of crises of the body and the mind. And thinking about the ways that the sort of medical system fails to offer meaning to that process. Allora, grazie mille a Luigi per avermi invitata a leggere le mie poesie in questo scenario meraviglioso. Grazie mille a Francesca per il lavoro di traduzione che ha svolto, per le domande interessanti che mi ha posto. Le poesie che vi farò sentire oggi sono del materiale nuovo a cui ho lavorato dopo la pubblicazione del mio libro. Nel mio libro mi sono concentrata molto sul tema del corpo, sul modo in cui il corpo viene utilizzato, diciamo, nel corso della nostra esistenza, ma ho abbracciato anche altri temi, per esempio quello della maternità. Adesso in questo nuovo progetto sto cercando di andare oltre questo discorso della maternità e voglio parlare un po' anche della famiglia, a come la famiglia acquisisce nuovi significati anche nel processo di invecchiamento, di trasformazione a cui il corpo è sottoposto, e faccio riferimento anche al fatto che a volte il sistema sanitario in qualche modo non riesce a accompagnarci in questo processo, non riesce a darci mezzi per vivere questo processo. Have mercy, nothing prepared my body to lose its brother. Nothing prepares a grown man to fall. Not your brand new cloak of immortality,
not the dream of stumbling feet first off a vapor masquerading as a wall. Every night my body gasps awake, recreating in mind the slippery ledge, the almost suicide. How you knew you could fly. My lungs reteaching themselves to breathe. How did you teach yourself to leave so young, you most wandering, stray middle child, lone boy, own drum, boy bouncing free as a red kickball kicked in between? There was a burnt down barn I'd wanted to see back there just past the wetland trees. Behind our house, take me, show me how to do like you, be you, be you. I'm still there beneath the pine we broke at the threshold, still waiting. Jesus, please, take these pills forever, or don't. Hold something, anything, brother. Make me your tether. Abbiate pietà, niente ha preparato il mio corpo a perdere suo fratello, niente prepara un uomo adulto a cadere, non il tuo nuovissimo mantello di immortalità, non il sogno di sprofondare giù da una nebbia camuffata da muro. Ogni notte il mio corpo si sveglia ansimando, ricrea nella mente il cornicione scivoloso, il quasi suicidio. Come sapevi di poter volare? I miei polmoni reinsegnano a se stessi a respirare. Come hai insegnato a te stesso ad andartene? Tu, così giovane, il più nomade, randagio, figlio di mezzo, ragazzo solitario, spirito libero che rimbalza come un pallone rosso, calciato nel mezzo c'era un finilo bruciato, avrei voluto vedere là dietro, appena oltre gli alberi della padude, dietro casa nostra. Portami, insegnami a fare come te, a essere te, a essere te. Sono ancora là vicino al pino che abbiamo rotto, sulla soglia, e aspetto ancora Gesù, per favore. Prendi queste pillole per sempre, oppure non farlo. Afferra qualcosa, qualsiasi cosa, fratello. Fai di me il tuo legame. This next poem is a poem called Dream 3. It's from a series that I'm in the process of writing. And this particular poem sort of meditates on all the things that we do to distract ourselves from disaster. La prossima poesia che leggerò si chiama Dreams 3 e fa parte di una serie di poesie che sto scrivendo. Rappresenta una sorta di meditazione sulle cose che facciamo per distrarci dai disastri. Dream 3. There are so many things a body can collect into itself. Milk of a mother in a cup of coffee, an omelet from a precious potential. We eat, we express, there is no throwing away. Everything takes up space somewhere. Where did she land, that creamsicle chiffon hostess dress I thrifted at 16? My first copy of Patience and Sarah, slender Bible into which I prayed for love. I eat and release, purchase and pass, a flow of goods through my infinitesimal life. The thought of losing you on a Friday urges me into acquisition, a handbag already nicked on its leather, 3 crystal-caught perfumes, all of them edible ylang-ylang, soft and golden as warm butter, made mist, made air, made nothing. How long until I am dead broke? How long will I even keep them? Consumption is the best way to forget the police cars, the men thick in riot gear at the foot of your building. Your primordial voice roaring into the periwinkle sky. The sound pixelating the sunshine on the most terrible day of our life. Us on the ground, asymptoting our voices toward you. I will again almost, then certainly lose you now. This moment, I understand that, either to your madness or mine, a way of saying we were born, we were raised. In the breeze, our whole skin hurts. Daylight is burning, turning into something else.
memory. At night, I dream of bread I cannot afford. My body is eating itself from its teeth down, from its feet up, though I am instructed to trust my steps. I cannot feel the earth anymore. Oh, my nerves, I took lithium until the spark in my wires died, until the earth fell from me forever, like my favorite book, like my sweet brother, alone, terrorized, punching the expanse above a cement balcony, like the most fetching dress I have ever owned and never found occasion to wear. Sogno numero 3. Ci sono così tante cose che un corpo può raccogliere dentro di sé. Il latte di una madre in una tazza di caffè, una omelette da un prezioso potenziale che mangiamo, che esprimiamo. Non c'è niente da buttare, tutto occupa spazio, da qualche parte. Dove è finito quell'abito da hostess in chiffon arancione? A 16 anni ho scovato la mia prima copia di Patience and Sarah, agile Bibbia, in cui ho pregato per l'amore che mangio e dispenso, acquisto e faccio passare un flusso di merci attraverso la mia vita infinitesimale. Il pensiero di perderti un venerdì mi spinge a comprare una borsa di pelle già rovinata, 3 profumi chiusi nel cristallo, tutti commestibili, ylang, delicato e dorato, come burro caldo, fatto di nebbia, fatto d'aria, fatto di niente. Quanto manca prima che io muoia di fame? Quanto tempo ancora? Li terrò. Consumare è il modo migliore per dimenticare. Le macchine della polizia, gli uomini compatti in tenuta antisommossa ai piedi del tuo palazzo, la tua voce primordiale che ruggisce nel cielo per vinca, il suono che pixela la luce del sole nel giorno più terribile della nostra vita. Noi a terra, avvicinando asintoticamente le nostre voci verso di te. Quasi sicuramente ti perderò di nuovo, ora, in questo momento. Lo capisco, a causa della tua follia o della mia. Un modo di dire che eravamo nate e cresciute nella brezza. Tutta la pelle ci fa male, la luce del giorno brucia, diventa qualcos'altro. Memoria di notte. Sogno il pane che non posso permettermi. Il mio corpo si mangia da solo, dai denti in giù, dai piedi in su. Anche se mi hanno insegnato a fidarmi dei miei passi, non sento più la terra, i miei nervi. Ho preso il litio finché la scintilla dei miei cavi si è spenta, finché la terra mi è sfuggita via, per sempre, come il mio libro preferito, come mio fratello, dolce, solo, terrorizzato, bucando la vastità sopra un balcone di cemento, come il vestito più affascinante che io abbia mai posseduto e mai trovato l'occasione di indossare.
This next poem is a poem in which I'm sort of reflecting back on the conditions, I guess, that informed my feelings about motherhood as I was moving through my 30s, watching my mother's mothering and that of the women around me. It's called Good. La prossima poesia è una riflessione sulle situazioni che in qualche modo hanno definito la mia idea di maternità, per esempio vedendo come agiva mia madre. Grazie. Good. It's not the mother in the cereal aisle I fear. Human jungle gym to 3 babies who cry, tip boxes onto the linoleum floor, the 4 of them so tired, so far beyond what is reasonable. Her arm lifting, ready to swing wide, that right hand of hers, palming the most garden variety annihilation. I am childless. Aren't the childless always better mothers? My mother says she kept her cool. She learned to receive our demands, check her steno pad and say, sorry, it's not on the list today. Sorry, no frosted mini Count Choco Puffs. The list says Raisin Bran. She answered questions, managed want, gamely accepted all comers. Our cast-off, hard-faced dolls, our sweat-through coats, our breathless reports, all those and thens, our father's monotone complaints. This afternoon at the cookout, a 4-year-old runs the short, grassy lane per the rules of a made-up game, shrieking all the way from the hose to the table where the adults gather. My friend, her mama, beside me, interrupts herself to gaze approvingly at the small hands, offered miraculous and wet. Mama doesn't fret over wet salmon Oshkosh, the wet feet pressing into, then sucking out of the doomed iridescent sneakers. Her smile reaches lavishly her eyes, her lips paused on a thought. She has learned the trick of suspension. My friend is holding wet objects in her hands, a dark rock, a garden statuette of a toad, a tiny stick bursting green with buds. My most patient, nodding mother, didn't you teach me a woman must receive? I wouldn't hold any of it. I couldn't. How she terrifies me, this mama, her easy and efficient love. I can't remember your eyes. Even when you said no, you must have looked just like her. Buono. Non è la madre sulla scatola dei cereali nella corsia del supermercato che mi spaventa. Palestra, giungla umana per 3 bambini che piangono, rovesciano scatole sul pavimento di linoleum. I 4 così stanchi, ben oltre il ragionevole. Lei solleva il braccio pronta a rovesciare per bene la mano destra, per toccare con mano l'annientamento più comune. Non ho figli. Le madri migliori non sono forse quelle senza figli. Dice mia madre che ha mantenuto la calma, ha imparato ad accogliere le nostre richieste, controllare il suo blocco steno e dire mi dispiace, non è nella lista di oggi, mi dispiace, niente mini Choco Puffs glassati, la lista dice cereali all'uvetta. Rispondeva alle domande, gestiva i desideri coraggiosamente, accettava tutti nuovi, le nostre bambole abbandonate, con le facce impassibili, i nostri cappotti sudati, i nostri racconti concitati, tutti quei e poi... le lamentele monotone di nostro padre. Questo pomeriggio al barbecue una bambina di 4 anni corre sul vialetto erboso, secondo le regole di un gioco inventato strillando per tutto il tragitto dal tubo dell'acqua al tavolo dove gli adulti si riuniscono. La mia amica, sua mamma, vicino a me si interrompe per guardare con approvazione le piccole mani offerte, miracolose e bagnate. La mamma non si agita per la salopette Oshkosh color salmone bagnata, i piedi bagnati, che premono, poi sgusciano via dalle scarpe da tennis, iridescenti e spacciate. Il suo sorriso smisurato le arriva agli occhi, le labbra in pausa su un pensiero. Ha imparato il trucco della sospensione.
La mia amica tiene in mano oggetti bagnati, un sasso scuro, la statuetta di un rospo da giardino, un bastoncino che esplode di germogli verdi. La più paziente delle madri annuisce. Non mi hai forse insegnato che una donna deve accogliere? Non terrei nessuna di queste cose in mano, non potrei. Mi terrorizza questa mamma, il suo amore semplice e efficiente. Non riesco a ricordare i tuoi occhi, anche quando dicevi di no, devi essere stata come lei. So this next poem is a poem called Perimenopause May Cause, and it's a poem thinking about a phenomenon called word aphasia. Allora, la prossima poesia si intitola La perimenopausa può causare e parla di un fenomeno che si chiama afasia verbale. So word aphasia is a sort of situation where you're reaching for one word, but your brain supplies another word entirely. And this was something that I was experiencing, and I found a lot of these weird substitutions that my brain was providing to have a really interesting sort of poetic valence. Praticamente questa afasia verbale è una condizione per la quale una persona vorrebbe dire una parola, però le viene in mente una parola completamente diversa, ed è una situazione che ho sperimentato, per cui magari volevo dire qualcosa, però venivano fuori altre parole e mi sono resa conto che questi sostituti delle parole che volevo dire abbiano una particolare valenza poetica. Perimenopause may cause. Is that a man opening a gate or a bird skittering on my rooftop? Is the bird's mouth open? Does a bird have a mouth? No. A beak. Does it speak? Does it sing? I try to say song, I say poem. I try to say poem, I say perfume. Did I keep my mother's Chloe, the scent of my mother's dress, in 1986? Where did I store it, the Chloe? I try to say safe, I say stay. No sad, no stone, no song, no grace. I'm trying to say grace. It's funny to call me Granny. When my mother said Greg, she meant Ken. When my mother said both, she meant me. I change my words like a mother. I never was a mother. I want to say closet, I say jar. My universe is invented. No, my uterus is inverted. No, my cycle is now inverted. A door stands ajar. What was the laundry about? Did I do the weather on Sunday? I wanted to say Sunday, but Christ. I wanted to say Christ. A clear mind, a clear mind. I misplace my thoughts like a person entering a room with a quirk. I know how to start a movie. Why can't I start the movie? Somebody start the movie. La perimenopausa può causare. È un uomo quello che apre il cancello o è un uccello che sfreccia sul tetto? La bocca dell'uccello è aperta. Gli uccelli hanno la bocca? No. Un becco parla o forse canta. Provo a dire canzone e dico poesia. Provo a dire poesia e dico profumo. Ho ancora il Chloé di mia madre, il profumo del vestito di mia madre del 1986. Dove l'ho messo il Chloé? Provo a dire al sicuro e dico resta, non triste, non sasso, non canzone, non grazia, provo a dire grazia. Mi diverte se mi chiamano nonna. Quando mia madre diceva Greg, intendeva Ken. Quando mia madre diceva entrambi, intendeva me. Cambio le parole come una madre, non sono mai stata madre. Voglio dire armadio, dico vaso. Il mio universo è inventato, il mio utero è invertito. No, il mio ciclo adesso è invertito. Una porta è socchiusa. Dicevamo del bucato,
Ho fatto il meteo domenica? Volevo dire domenica, ma Cristo. Volevo dire Cristo. Una mente lucida, una mente lucida. Perdo i pensieri come una persona che entra nella stanza con una fissa in testa. So come far partire il film. Perché non riesco a far partire il film? Qualcuno faccia partire il film. Oh, sorry. Thank you again, everyone, and thank you so much to the band.
This last poem that I'm going to read is about my dearest friend. I wrote it for my dearest friend, and about her and about the beautiful wild garden that she shared with me for the last 8 years. It's called Growth for Moon. Allora, grazie mille a tutti voi, a tutte voi, grazie mille alla band. L'ultima poesia che voglio leggere riguarda la mia più cara amica, il giardino che lei coltivava, che abbiamo condiviso per 8 anni. Growth for Moon. I have never dug these fingers down the muck, never quested a root with you beneath the topsoil. I prefer the reap to your exuberant sow, the split sweet gold tomato, the harvest of strawberry in your old lover's bowl, the apples you tumble onto this woodblock. I am patient enough for short crust. I fold butter in place of my back. You know bulbs and frozen ground. You brave seedlings after frost. Broadcast a future from your open palm. The growth of the sunflowers above me. I live my life too frightened to foresee. You plant purples for the last living bees. I would rather chiffonade your leaves. I would rather turn your shard into supper. But hand me that hose beneath the eaves. I'll make the rough sage shimmy as I graze it. Make lavender spice the air as I praise it. Now look at that velvet of time. I'll serve it its drink until the dirt turns black. Grazie. Crescita per Moon. Non ho mai scavato con queste dita il fango, mai cercato con te una radice sotto il terriccio. Preferisco il raccolto alla tua esuberante semina, il pomodoro datterino giallo, la raccolta delle fragole nella ciotola della tua ex amante, le mele che fai rotolare sul tagliere di legno. Ho abbastanza pazienza per la pasta frolla, lavoro il burro invece di piegare la schiena. Tu conosci i bulbi e la terra gelata, sfidi le piantine dopo il gelo. Semini il futuro dal tuo palmo aperto, la crescita dei girasoli sopra di me. Vivo la mia vita troppo spaventata per fare provvisioni. Tu pianti le viole per le ultime api viventi. Piuttosto taglierei alla julienne le tue erbe, piuttosto trasformerei le tue bietole in una cena. Ma passami il tubo dell'acqua sotto la grandaia, farò dondolare la salvia ruvida mentre la sfioro. Farò aromatizzare l'aria di lavanda mentre la lodo. Guarda il velluto di timo, gli offrirò da bere finché la terra non diventa nera. Grazie. C'è un altro brano musicale, questa era l'ultima poesia. Do you want to say something? No. Okay, No, that's fine. Okay, thank you. It was. Does anyone have questions? Magari c'è qualcuno dal pubblico che ha delle domande. Maybe one more poem, if it's possible. Abbiamo tradotto solo queste, però, quindi. Maybe even without translation. Something without translation. Okay. I can read a poem from I can recite a poem from my book. It's the poem that is at the center of my book. There's no translation, but I'll see if I can remember it. Allora, sì, posso recitare una poesia tratta dal mio libro che si trova esattamente al centro del libro, però purtroppo senza traduzione. Vediamo se mi ricordo. It's called Prayer.
Si intitola Preghiera, Prayer. Lord, let me hand you my body, my burden, it's yours. What will you do with it? My bones are gone to gravel, under weight. I loved her body as it grew broad, spilled forward, filled in its loosened skin, filled in with new found weight. We stayed at the bar too late, we ate with relish, chorizo, syruped with figs. I put my cheek against the fat of her belly. It felt cool. I felt light, as if I had risen, taken a form yet to be baked. I'd stomached every pill I was asked to take. Some filled my gut with a hunger I couldn't sate. So sick from other pills, I halved or quartered meals, misplaced 109 pounds of weight. Women who barely knew me said, "You're so thin, so pretty, so lucky, you've lost a person." It's so, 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 so great. She fed my body, she loved me as I grew plump again, shed my wrinkled skin slowly like heartache. My breasts so heavy, I thought they'll burst. My breasts so heavy in her hands. Can a body burst? I think a body can. I've known its juice. Pills tricked my brain into a motherhood without fruit. I made milk and I burst. I thought, what new thing are you, body? What are these droplets in my palm? I thought, taste it. I thought, maybe you'll remember your mother. You must have felt weightless in her arms. She waits for you to call. You hand her your laden days. She bears you. She gained baby weight to bear you. She lost weight. Her muscles grew slack and weak. A woman who knew her well said, "Girl, you're wasting away." My mother said, "They took you from me in the hospital. You didn't know me. You wouldn't feed. It was our very first grief. Don't taste, no wait for the real thing, the authentic thing." I thought, there will be other milks to taste. There will be the sweet, fat weight of a child my body then refused to make. It was busy, carrying weight. Too late, too late, too late. I ask, is this it? Is this weightlessness? I am weak in my bones from this weight. There is bone in the milk of my knees. Oh, sweet Christ, take half my gut, or half my legs, or half of what's left of my life. You're holding the knife. Grazie, grazie Amanda, grazie anche a Roberta Rocchi che ci ha aiutato con le traduzioni.